Pemirsa, para siswa sekolah diimbau untuk menggunakan masker saat agar terhindar dari dampak kualitas udara yang buruk di ibu kota. Pihak sekolah pun berupaya mencegah dampak terburuk bagi kesehatan anak-anak selama beraktivitas di sekolah. Baik pemirsa, hari-hari belakangan ini banyak warga Jakarta yang mengeluhkan kualitas kondisi udara tepatnya di ibu kota. Dan ini terasa sekali di tengah hiruk pikuk dan kepadatan aktivitas kota Jakarta, di mana terasa sekali kalau kita tidak menggunakan masker, polusi udara tepatnya di ibu kota ini. Dan memang beberapa data terakhir menunjukkan juga bahwa ada penyakit batuk pilek khususnya terhadap anak, dan kemungkinan ini bisa disebabkan akibat kualitas polusi udara yang kurang baik di ibu kota ini. Dan saat ini saya sedang berada di salah satu SD tepatnya di Pegangsaan, Kota Jakarta, dan kita langsung saja bersama dengan Ibu Kepala Sekolah, Ibu Jarma dari SDN Pegangsaan 205. Baik, selamat pagi Ibu. Ibu, beberapa pekan ini kan kami mendengar berita bahwa kualitas udara di Jakarta sedang kurang baik. Ada himbauan nggak Bu dari pihak sekolah terkait hal ini? Ya, memang dengan adanya isu tentang polusi udara di Jakarta semakin meningkat itu, kami pihak sekolah setiap pagi membekali anak-anak itu harus tetap menggunakan masker. Kebetulan sejak COVID yang lalu penggunaan masker di sekolah kami masih terus ditingkatkan. Bahkan sekolah menyediakan masker bagi anak-anak yang lupa atau ketinggalan ya maskernya. Dan alhamdulillah itu selalu dihimbau oleh guru kami maupun oleh kepala sekolah tiap pagi. Ada upaya pencegahan lain nggak Bu selain dari penggunaan masker? Ya, upaya lain yang pertama, anak-anak yang kebetulan memiliki sepeda diupayakan menggunakan sepeda sehingga tidak harus diantar oleh orang tuanya menggunakan motor ya. Motor kan menimbulkan polusi juga. Kemudian bagi anak-anak yang sekolahnya dekat nggak boleh manja, harus jalan sendiri ke sekolah sambil berolahraga gitu. Ya, harapannya semoga kualitas udara di Jakarta ini terutama ya membaik, mungkin dengan lebih banyaknya diadakannya taman-taman kota, mungkin ya lebih banyak pohon-pohon hijau ya, sehingga kami sebagai warga DKI Jakarta menjadi lebih sehat ya, terutama dari segi udaranya. Baik, terima kasih banyak Ibu Jarma. Ya, selamat melanjutkan aktivitas. Ya baik, begitu pemirsa, memang berdasarkan himbauan dari pihak sekolah juga menunjukkan bahwa di balik kondisi kualitas kesehatan udara yang kurang membaik ini, tentunya untuk para siswa, khususnya juga bagi anak-anak, ini dihimbau untuk selalu menggunakan masker dan juga menjaga kesehatan hidup mereka. Dan memang pemirsa, pencemaran lingkungan dan polusi udara ini tidak bisa diremehkan begitu saja, tentunya bisa menjadi perhatian khusus bagi pemerintah, karena selain berdampak pada kondisi fisik, kemudian juga bisa berpotensi berbagai penyakit pemirsa, seperti kalau gejala ringan ini batuk, pilek, bahkan dalam tahap yang lebih parah ini bisa radang selaput paru, bahkan bisa menyebabkan kanker dan juga serangan jantung. Begitu dari Jakarta, Syahda Gunadi Cahya, TV One mengabarkan.